Ding makatuki king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Ira Niña Arroyo, Nulo, Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Rodelio Culala, Harold and Mia Jessica David, Japhet and RJ Culala, Roland Serrano, Fontanos family, Russell and Camidney Simon, Reynaldo and Thelma Cainday, Tolentino family, Christopher, Zenaida, Crizen, Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade, Janela, Erwin and Erwina Randy Febrero, Gueco, Justin Baste, Ocampo, Sotomango, Castro, Dungca, Saplala and Magtoto family, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Between, Lydia Tayag, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabusta, Ronald, Ronaldo, Rolando Sinfrosa, Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Stella, Winifreda, Joe, Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly, Javier, Melchor and Mendoza, Eric Diuch, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, Jan Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Angela Mineves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad and Lisa de Mesa, JP and Joanne de Mesa, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Juliana Sibal, Carmina and Jensen David, Crystal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob, David family, Manila family, Romeo Gatus, Ning Paharit, Maria Maricel, Crispin Rizalin, Jeronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Edgar Gatos, Beth, Bay, and June David, Grace and Sunny Gaza, John Michael and Marisa Gaza, JL and Queenie Gaza, Liam, Caitlin, and Gabriel Gaza, Angelo Alcaide, Francis Gaza, Jermaine Gaza, Jel Gochoco, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao. Para king makapasubaling kayadwanan di Angelo Castro, Charlotte Yuson, John Robert Sumangge, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel Laika Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ranjali, Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Rogelio Nulud, Yoli Salvane, Shaniel Cainday, Johnny and Juanita Manalak, Emily Vitug, Roslyn May Between, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Shan, Carl Hen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jun San Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerard and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Boyet, Rexen and Roderick David, Edgardo Gasa, Bong and Rowena Kayanan, JP and Donna Kayanan, Jerome and Cheng Kayanan, Ruth Ann Hinco, Estela Marie Ocampo, Ralph, Romel, Ramil, Rodenel and Raymar Manlutak, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arlene, Nelson and Randy David, Vivian Lapira, Lucio and Betty Danganan, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para karing malagwang kapaldanan di Kayem Roncal, Federico Sabado, Ruperto Fontanos Jr., Roel Nagit, Erwin Valencia Saplala, Paul Castro, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paginto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joey Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Clarita Serrano, Romeo Lasco, Leticia Punzalan, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Lucina Taruk, Angelita Dabu, Christine Gatus, Jonalyn Regala, Gina Canlas, Nerita and Hermie Canco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Gabriel Ragonesi, Eda Beleti, Victor Manabat, Rita Chonco, Estelita Sicat, Sean Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Minerva Kayanan, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua, Magdalena, Abelardo, Francisco, Rita, Federico, Cristeta, Adriana, Adrian, Ernesto, Saldi, Miguel, Miguelito, Marina, Amado, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Maria, Narciso, Iluminada, Roger, Rosalina, Pepito, Eufrasia, Ruperto Senior, Crescente, Generosa, Tranquilino, Aurora, Jun de la Peña, Aisha, Richdale, Juanito, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcilia, Laurentino, Carmelita, Julazo, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Engracia, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Ronaldo, Felixberto, Lucila, Librado Sr., Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Rodel, Alexander, Marilu Faustino, Corazon, Joseph Noreno, Marcelino, Corazon, Emerita, Erlinda, Roberto, Evely, Elena, Brigido, Edwin, Cecilia, Gloria, Magdalena, Liza, Ricardo, Basilio, Roden, Carmelita, Ruben, Magdalena, Mateo, Aldrin, Pablo, Benfi, Francisco, Lydia, Nicasio, Nicolas, Esteria, Trinidad, Norma, Rita, Manuel, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Eulogio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Facencia, Cora, Noring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenigilda, Hermenia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrifino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emericiana, Claudia, Jose, Apolonia, Jaisea, Drenz, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Renato, and Marilyn, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetria, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Senior and Junior, Eleno, Demetria, Angel, Leonardo, Panfilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Paquito, Hermia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Sardonica, Vicente, Alfredo, Baby Clark, Jesus, Juana, Pedro, Trinidad, Roberto, Romeo, Donna, Carmen, Jesus, Antonio, Juliana, Fernando, Ruben, Norma, Baby, Angel, Francisca, Melchor, Antonio, Basilisa, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Enaro, Eulalia, Michael, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Renato, Marilyn, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orith Obstin, Juan, Dominga, Tarcisio, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Roden, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela Morisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulina, Among Jose Giao, Paulino, Doctor Bienvenido Antonio, Florentina, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, at ding king kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, minsan pa ganakan la ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kaparang tau, anyaduan ing pakalulu ning Ginu, patang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, agkatan mu keng mibalik lub keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sasabian mung dumalan keng dakal a kasakitan, ba ming kamtan ing kekang kayarian, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, dinalan kang dakal a kasakitan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. Mapibabatang Dios, matamle at mabagal keng magbayu pusu. Pagkaluban mu keng panahun makatalastas king degulan ning kekang lugud at pakalulu para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan a aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang i Jetro, a pari ning Midian, dela na la ring papastulan na lipat ning disyertu at miras ya king Horeb, ing bunduk ning Dios. At karin pepakit ya kang Moises ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api a manibatan libutad ning metung a tanaman a mababa. Apansingan nang Moises king mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man masisilab. Makapagmulala iti, ngana king lub na. Obat e ya masisilab ing tanaman, kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawan ku. Inyang ikit ning Ginu ing lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman, ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita, ngana ning Dios, "E ka lalapit, ilukas mu la ring sandalyas mu, uling sagradu ing gabun a tutukluan mu. Aku ing Dios ding makatua mu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob." Tikpan nang Moises ing lupa na uling tatakut neng lawan ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, "Ikit ku nung makananu lang mipasakitan ding memalen kung Israelita karin Ehipto. Dimdam ku ing sainsing da king gamat da ring babie kasakitan karela, at balu ku ing kasakitan a daralanan da. Inya tinipa ku ban iligtas ku la king gamat da ring tau Ehipto, at idala ku lang lual Ehipto king gabun a malualas at mataba, nung nukarin labis-labis ing kabiayan." Nganang Moises, "Pota pung miras na ku karing Israelita, at sabian ku karela, 'Ing Dios ding makatua yu, ya ing mitubud kanaku.' At nung sakaling ikutang da kanaku, 'Nanu ing lagyu na?' Nanu mu pu ing ipakibat ku karela?" Ngana ning Dios kang Moises, "Aku itang Aku." At ngana pa ning Dios, "Sabian mu karela ini, 'Ing Ginu, ing Dios ding makatua yu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob, yang mitubud kanaku kekayu. Iti ya ing lagyu ku king kapilan man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku, ding sablang likas lahi, agyang king paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian meng banal nang lagyu. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka na pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at pakayapan nang sabla kung kapanamdaman. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus babie na kaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu darapat ya king dapat a matulid, papanigan na la ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing kapagnasan na, at king balen nang Israel ding dapat nang pagmumulalan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Malunusan ya at malugud ing Ginu, e ya agad mimimua at mitmu yang pakalulu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya sikan ing lugud na karetang ating takut king Ginu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, buri ku king e yu sa kakalingwan Ing milyari karing makatwa tamu, a tinuki kang Moises. Atyu la king lilung ning biga, at mekadalakit la ngan libutad ning dagat a malutu. King biga at king dagat la ngan mebinyag, antimong talatuki nang Moises. Mengan la ngan king pamangan a espiritual, at minum la king batung espiritual a minantabe karela. At ing batung iti, ya i Kristo. Dapot e ya rin metula ing Dios karing keraklan karela. Inya mikalat-kalat la ring bangke ra king disyertu. Ngeni, reting bage lisyun la para kekatamu, ban e tamu magnasa karing marawak a bage, antimo ing depat da. E kayu kailangan magreklamu, antimo ing depat da ring mapilan karela, at pete na la ning kamatayan. Mepalyari la reting sablang bage, ban maging lisyun la para karing aliwa, at misulat la bilang babala kekatamu, uling mabibie tamu king panaun a malapit nang miwakasan. Itang taung mimisip king matatag ya talakad, kailangan yang mingat magkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Painggulut ko karing kekong kasalanan, ngana ning Ginu, ing pamagari ning Dios malapit na. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, dinatang la ring mapilan a tau at belita ra kang Jesus king pepapate na lang Pilato ring mapilan a tau Galilea, kabang mamampang lang ain king Dios. Nganang Jesus karela, Isipan yu galang king maragul a kasalanan detang tau Galilea kesa karing aliwang tau karen, uling makanyan ing miras karela. Ali, sasabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mangamate kayu naman kalupa ra. O reta naman taung 18 kataung mengamate, anyang mipatanan la king tori ning Siloe. Isipan yu galang king mas maragul a kasalanan kesa karing aliwang taung manuknangan Jerusalem. Ali la, dapot sasabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mate kayu naman kalupa ra. Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, Ating metung a taung ating tanaman a higera king kayang ubasan. Linawe ne nung atin neng bunga oneng ala yang ikit. Anya sinabi na king mamahala king ubasan, Atlu na kung banuang pupunta keti at manintun bunga king tanaman a iti, dapot ala ku pang ikit. Kuturan mu ne, makaskup ne mu king kakung ubasan. Dapot pekibat na ning mamahala, "E taya pa pu kukuturan king banuang a iti, gambulan ke at dinan keng pataba, nung mamunga ya keng tutuking banua, lalung masanting. Nung ali ya, kanita ta ne pu kuturan." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Fiesta na pung San Jose napun, March 19. Anya pu ing kayang imahen atyu ya pa keti, e ke pa pepalako. Ban kanita, maski pa minsan-minsan pu akit ye ning kayang imahen ning kayang kamatayan, muerte, ing aus ta kanini. Uling maniwala ku pu i San Jose, metung ya karing importanteng santung parangalan tamu keti Betis. Ing kamatutuanan, sabi ku napun, maniwala ku, yang kaduang patron tamu, maliban pu kang Santiago. Ya, angga nya mu pu ngeni ining kayang imahen keni. Okay. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas chapter 13, verses 1 to 9. Kalinuan tala pa mu pu retang aduang kuwentu bayu ing ebanghelyu. Ing tutukan tamu mu pu itang talimhagang kinuwentu na ning Ginu. So, makanini itang kuwentu na ning Ginu, ating makitanaman ubasan, atin ya metung dutung higera king libutad, e ku balu nanu itang higerang tanaman a ita, pero mamunga ya. Atlu na neng banuang papasyalan ining tanaman higera, at ala yang akakit bunga. Nya ngana, "Pututan mu ne." Mekisabi ing hardinero na, "Ali, e pa mu pu, gambulan ke, dinan tayang pataba, nung mamunga ya, masanting, nung ali, saka ne pupututan." So, manaya katapa, ngana ning hardinero. So, ita mu pu ing buri kung pigunaman tamu. Kanita pung minuna, makanyan ku naman ugali. Istung ala yang bunga, ala yang silbi, pututan me. Istung makaperwisyu nya mu, manyaya ing gabun, pututan me. Angga pu nyang abasa ke ing metung a kasebian. Ngana pu ning kasebian, e mu isipan mesayang ya ing bie mu nung menaya ka, nung e mu asakup itang e mu naman sakup, nung e mu ikua ing e mu naman kailangan. Ulitan ke pu, ne kasanting ining kasebian. Maniwala ku yang amanuanan ning Ginu kening talimhaga na. E yu isipan mesayang ya ing bie yu nung menaya ka, nung e mu asakup itang e mu naman sakup, at nung e mu ikua itang e mu naman kailangan. Lawan tala pu tunggal-tunggal. Mumuna, e mu isipan mesayang ya ing bie mu nung menaya ka. Deng makabaldugan a bage, deng importanteng bage king bie tamu, neng kai dapat mung panayan. E mu akua saga-saguli. Dapat manaya ka pa. Atin ku pung metung kakaluguran, alus kasing edad ke pu. Balang kai kumiyak ya kanaku. Uling atna ne kalua't manayang lugud karing kayang familia. Atna ne kalua't manayang lugud na mikayasawa ya. At atna ne kalua't manayang na sana mikayanak ya. Metua ne pu kasing edad ke pin, anggang ngeni, e la pa dintang detang panayan na. Mekapunta ne keng aliwang bansa, balamu kelinuan da ne ring familia na. Metua ya at baka e ne makiasawa, at uling matua ne, lalu neng e mikayanak. Minsan pu, kapilan pa mu tinext na ku, "Among," ngana, "atin kung COVID, kasakit pala ing magdili-dili keti king yatu," ngana makanyan. Anggang ngeni, manaya ya pung lugud na ala pa. Kapilan ku pa mu pu aisip, akakalinuan kung sabian kaya, manaya yang lugud, bali pu ing obrang ikit na, na e na man dating gagawan. Ing obrang liba na, na e na man, e man sane makanini. Maningat ya at manyese yang anak a mangalati. Kulang na mu sabian ku kaya, manaya kang lugud karing familia mu, ay, e mu na asahan ita, kelinuan da na ka ken. O ining lugud da ring anak a estudyante mu, ilang lingunan mu. Manintun kang asawa, manintun kang anak, o reni ring anak, anting sarili mung anak, potang lalon da ka, anting sarili dang indu, ilang lulugud keka, ila ring tutukan mu. Ing kaya pu, ing bie na ning Ginu kekatamu at ne kalaut ketang anyaduan tamu. Pero ibie ne't ibie, basta't manaya tamu. Atin ku pa pung metung kakaluguran, panaya neng magbayu ing asawa na. For 17 years, e ya magbayu ing asawa na, pamugbugan ne, panampalingan ne, ala ing kwenta ing asawa na. Ay, pero e pu sinuku. Uling e no buring dagul ding anak nang alang tatang. Bandang tauli, after 17 years, bigla yang migbayu ing asawa na. Ay, kaganakan na ngeni ning asawa na. Ing mung sisti, mapilan mung bulan kaybat nang migbayu, mete ya ining lalaki. Ing kaya pu maniwala ku ata potang magbayu tamu, malapit ta nang mate. Tama kaya? So, pero migbayu pu, tama kaya? Tama kaya? So, bandang tauli ing panayan tamu, ipagkalub at ibie na rin ning Dios. E ka makiasawa bang kanita apagbayu me ing asawa mu, ali. Makiasawa ka, bang manatiling tapat king asawa mu, nanu ya man o ninu ya man lunto. Amen? Amen. Kadua pu, e mu isipan mesayang ya ing bie mu nung e mu asakup itang e mu naman sakup. Sakup na nining hardinero keng ebanghelyo, ing gambulan ne itang tanaman at dinan neng pataba. Ita mu ing sakup na, ita mu ing obra na. E na sakup nung mamunga ya o ali. King Dios ita. King tanaman ita. Basta't gewa na ing obligasyun na, sapat na e kanita. Makanyan mu naman pu kekayu. Ring anak yu, obligasyun yung pag-aral yu la, paparagulan yu la. Ninung aisawa da, nang kursung gawan da, nanung gawan da king bie da, e na pu sakup ita. E yu na pakialaman ita. Bang maging payapa king bie yu. Atin kung kakwentuhan metung matua kanita, ngana, "Among," ngana, "problema ko ring anak ku," nganang makanyan. "Pilan na ko pung banua," ngaku kaya. "70 years old na ku, Among. Mamroblema ku pa karing anak." "Pilan nong banua ring anak mu?" "Memakiasawa no pu, atin no sariling bie." "Ot poprobleman mu pa," ngaku. "Kasuelu mu, dapat magkasuelu na ka king bie, e mu no pakialaman deng anak mu, atin nong sariling bie." Tama kanyan? E ta no pu sakup. Gewa yu na ing obligasyun yu karela, bahala na ing Dios karela. Amen? Amen. At katlu, e yu isipan mesayang ya ing bie yu nung e yu ikua itang e yu naman kailangan. Ing kaya king bie ngeni, isipan tamu na kadakarakal kailangan. Kailangan keng dakal a pera, kailangan keng maragul a bale, kailangan keng saken, kailangan keng makanyan. Kailangan mu naman, pota e mu naman kailangan. Bisa kang saken, aru, kamaling diesel ngeni, baka e me man agamit. Bisa ka mamasyal, atin pang COVID, e ka makapamasyal. Tama kanyan, kailangan me maragul a bale, aru, gastus ya ita, karagul mu sesen, karagul problema ka keng anem pung ay. Neng kai, e ta naman talaga kailangan. Neng kai, luhu ta la. Neng kai, hilig tamu mu. Pero e mu naman talaga kailangan, baka mas maging payapa ka nung simpli ka pamibie-bie. Amen? Amen. Okay. O, deta mu pu. So, e yu isipan mesayang ya ing bie yu nung, ay, number one. Ala, ida ne balu. Nanu ya? Agsasawang man. E yu isipan mesayang ya ing bie yu nung menaya kayu, Nung e yu asakup itang e yu sakup, nung e yu ikua itang e yu naman talaga kailangan. Amen. Tauling kwentu pu. Minsan ating metung a pari, ikit ing kakaluguran na, kaklase na anyang high school. Mikit la, "Oh, Father, kumusta na ka? O, ika, kumusta na ka? Malagu ka pa anggang ngeni. Pila no ring anak mu?" ngana makanyan. Melungkut ya ing babai. "Amu," ngana, "walu na kung banuang talasawa. Anggang ngeni, e ku pa mikakayanak," nganang makanyan. "Aru," ngana ning pari, "ustung-ustu, munta ku Roma, karas ku karin, panirik da kang kandila, retang maragul a kandila, manyindi kung kandila para keka, baka mikayanak. Manalangin kung mikayanak ka." Okay, mikawani la pu. Inuli ning babai ning pari, minta ya Roma, ketang kayanak. After 5 years, mikit lang pasibayu. "O, kumusta na ka?" ngana ning pari. "Ay, Father," ngana, "manibatan yang mikit kata," ngana. "Mikayanak ku," ngana. "Kaduang banua, mikakambal ku," ngana. "Kaybat na nita, mika-triplets ku," ngana. "Ngeni mabuktut ku, apat la kanu ring buktut ku," ngana makanyan. "Ay, Father," ngana, "uy, ning pera," ngana makanyan. "Ay, ali, ali, ali. Aliwa naman ya ku mekaykan." "E, ali pu, Father, tagapan yu la ring pera," ngana. "Mibalik ku pu Roma, bayang pate nitang kandilang sinindi yu kanaku. E na ku bisa mikayanak," ngana. Ing Apung Ginu pu, ibie na't ibie nung biasa tang manaya. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kakaluguran, dininan na katamung patakut ning Dios ban sumisi. Manalangin ta keya ban ibayu no reng palpikasala tang pusu, at gawa na lang malugud at masuyung pusu. Nga tamung manalangin keya, Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Ulitan taya pu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para king Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana e ya tuknang mamaus karing tau, ban lang sumisi at magbalik a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para kareng atyu king kayupayan, mumuna re sanang ipakit ing dalan papunta king pamagbalik lub, kapamilatan ning pamagbayu rang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang pamagdusa anting pamikatagun a ibat king Dios, bang sumisi at padalise king karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamu ngan makatipun keti, maging tune sana ing kekatamung pamanisi, sasakup king sabla at malalam a darasnan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Edgar at Lulu Competente, Emelita at Carmelino Manila, Jensen at Carmina David, Kong Willie at Baby Layug, i Emilio at Irene Gozum. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Princess Jasly Carpio, Joseph Kaoleng, Victoriano, Nora, Stephanie Magtoto, Edna Malonzo, Adelaida Mendoza, Jacob Turla, Dong Mendoza, Edwin Balmes, Alvin Balmes, Elvira Malit, Kian David, Kenny Kayanan, Maricar Justin Baste, Jesus Gueco, Joan Santiago, Christine San Antonio, ampo i Alvin Calo. At para pu king kapasalamatan da ri Rogelio Supan at ing kayang familia, Marita Paule, para king payapan nang pagmaglakbeng Joanna, GJ Kyle Pamintuan at Jensen Montemayor, para karing kapatad tamung masakit, i Tet Lapid, Emmanuel Bulanday, Alberto Roque, at para king kaladua ra ri Jose David, Rolando Sibug, Alberto Pangan, at para pu karing kekatamung dalakitan, para karing familia tamu, at ing sabla tamung intensyon, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Ibpa ming atyu banua, ing pamagbalik mi lub, sumibul sana ibat king lugud mi keka, migit king nanumang uri ning pansariling kapakanan at takut. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ing ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan na ning grasya na niting sakripisyu, ike sanang manyawad kapatawaran, makasadya keng mamatawad king metung at metung, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti't karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang minyawad yang daun a ainum king babaing tau Samaria, i Kristu sidya ne para kaya ing grasya na ning kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding magkakasakit. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan meng pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, at kumayap na ku. Patibulan ku ne agyang makanganan ing kayarian ning banua a yaming ulanan kekang kainulutan ing sablang kasalanan, masanting a balita kekang tanggapan, kekang kainulutan ing sablang kasalanan, masanting a balita kekang tanggapan. Magbalik ku kanaku, akung pakanganan ing kekong kasalanan, aku lang kalingwan, malugud a Mapilan mu pung kapabaluan, megumpisa na pu ring gagawa king kekatamung museum, ining dating kumbento. Proyektu ne pu ning Fiesta Committee 2022. Pakipanalangin tayu pu, ban kanita maayus at masalese ing obra da. Pepabaluan mi na la rin pu ring National Historical Commission. Metung ya pu karing maragul a proyektu ning Fiesta Committee ini, pati pu itang kampanang palitan tamu, me-order ne pu at sana datang ya bayu fiesta ngening July. E mu pu pamanggawa ing proyektu na ning Fiesta Committee, atin la mu naman pung proyektung mass wedding. So, reta pung e pa kasal kekayu, mag-schedule la pung mass wedding ngening June. Ausan ko pu reng CWL, ampo reng mialiwang organisasyun, lakaran da la, pakibaluan da la ring e pa kasal kekatamu, libreng kasal, mass wedding pu bandang June. Pero kailangan la pung ayusan ding kekayung papeles. So, makikutang na kayu mu pu keng opisina o kareng CWL na akit yu nanung papeles kailangan pu, ban kanita panigobran taya ing kekayung maragulan a kasal pu ngening June. Kadua pu, ma-induct la pu ring kekatamung bayung PPC keng daratang a Domingo. Kanita tana la pu lubusan akilala rening bayung PPC tamu na manibala kekatamu ining tutuking atlung banua. Masaya ku pung babalita kekayu ing Santa Clara Monasterio, memuklat ne anyang 18. So, tuloy-tuloy na pu sana ini, balang alas 6 ning abak ing misa da keni king Santa Clara. At magsadya kami naman pu keng daratang a Malyaldo, asahan yu pu atin tamung prosesyun. Basta level number 1 tamu pu, ame-maintain ta ini, ating prosesyun. Istung mag-level number 2, alang prosesyun. So, pakisabi pu kareng taung ating imahen, ampong ating karu, pakisadya yu no pu ring kekayung karu para kareng prosesyun ngening daratang a Malyaldo. Kaybat abanggit ku pu, balang Miyerkules lulukluk ku para papangumpisal, pero pwera pu ngening Miyerkules a ini. Painawa ku pa mu pu, pakipanalangin yu ku pu, medyu marok ku daramdaman pu. Kaybat keng March 25, Biyernes pu, umpisa na ne ning local, karing kandidatong tatagal karing local a position. Atin tamu pung misa itang 25, alas 6 ning abak, keni pisamban para kang BM Tonton, alas 7:30 ning abak, king Santa Ines para kang Boss Joe. Pakipanalangin tala pu rening kandidatu tamu. Ing tutuki pung kumpil, kenyang March 26, ing Arsobispo yang mangumpil. Salamat pu karetang mekumpil ining mengalabasan a Sabadu. Mag-practice la ring anak, e pu Lunes, katekista, take note, mag-practice la pu ring anak Martes, March 22, 7:30 ning abak. So, deta mu pu, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing kekatamung Fiesta Committee 2022, para pu karing bayu tamung opisyalis deng Parish Pastoral Council, para karing sarili tamung intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Deta pung kekatamung mag-wedding anniversary, nung pwede pung kaybat na ning misa, lumapit la, ba ko pung abendisyunan. Salamat pu. Assignment, assignment. Simple ya mu pu ing assignment. Manaya kayu. Nung ala yu pa ing asawa yu, panayan ye. Nung 10 years neng e mu muli, paburen yu ne. Ne, 10 years neng e mu muli. Ring anak yu nung ala lu pa, panayan yu pu. So, mipanaya tamu pu karing pibale-bale tamu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.